lakad. Okay, Lagi judges. wala Okay, yung ginagawa sa coach Gab. Mga ginagawa. Tao straight. Jab straight. Hop! Talim jab straight. Box. Round 1! Round 1 ka na, round 1. Talim jab, talim jab. Ginagin pala nila mula payatas hanggang dao. Sa dao nag-tricycle na sila. Talim, talim. Yan, talim. Sige. Straight. Mabilis. Mabilis Tricycle lang, pa. mabilis. Mabilis lang. Mabilis lang. Ah. Jab Uy, sarap ng hangin. Laglag lang, Gab. Laglag. Yan, laglag. Laglag lang. Yung mananalo, meron Yan, kayong ano. yan. Yan, Sige, sige, puntalin mo. Free sweeping. Pwede mo puntalin yung katawan. Hanggang di Pero na sa ako, ano lang, tumunto ka. 2 feet Hanggang lang. tinaawat, puntalin mo sa katawan. Okay. Ah. Okay, haba kamay, haba. Pero 2 feet lang. Okay. Gab, harap lang, sa harap lang. Para pa jibag lang. Eto na. Okay, suntok lang. Sa umay ka, si Cotton. Gab, John, Eto good. sa'yo. Oh, ikaw na pala sunod. Ah? Holding. Break. Break. Sorry. Gab, laglag lang dyan. Laglag lang. Hop, talasan mo. Huwag mo yan ba? Timer. Okay, wala na yan. Pagod na yan. Yan. Okay, lamig. Good. Alam. Sarap. Ang sarap. Gab, suntok lang. Bigla. Biglayin mo lang. Hop, huwag ka tumapat. Okay. Go! Yan. Boom! Yan. Okay, ganyan lang. Balik. Boom! Nice! Sige na. Tansya na lang. Tansya master. Tuloy na. Sige, magsuntukan kayo. Kat gusto nyo. One to sa awayan. Sige, straighten mo. Ayan. Unang sumuko, talo. Ayan. 1 minute na lang, 1 minute. Gab, biglayin mo. Yan. Yo! Nice Gab! Ganyan lang, Gab. Ganyan lang. Ayan, tawanan na sila. Oh. 30 seconds! Gab, tama yan. Ganyan lang. 30 seconds. Jab! Okay. Grabe daba! Luluin mo lang, Gab. Luluin mo. Naglolo kayo! Tama yan. Mahal na mahal niya isa't isa. Puro kayo yakap. Ano kayo, partner? Gab, Ha? unat mo. Kaliwa mo, unat. Unat. Oh, nice Gab! Nagawa rin! Wala. 5! Lolo! Ganun lang. 1! Ay! Okay. Nilolo.